Rhifremyn 775. O gariad pyr rhawn I ti glod, creu awdwr rhyfeddodau'r rhod, maint gwrth rhyfel dynol rhyw, drwy dy dri garedd fe gawn fyw o cymer, ni awn bob un ein creu o newydd ar dylun. Rhifremyn 775. Iawn, diolch yn fawr. Maybe if you go that close, I can't go that close, put it on top now. What's that? No, well, okay, that's okay. Maar wel nou is die... Ja, we worden het hier. We weer in heel. Zo wij van de neer. Maar we gaan aan het hart niet toch? We gaan weer van... Ở là nghe tuổi cài của chúng ta. We moeten in jouw best wel een keer weten, maar hij nog niet meer was hij. En dan wel jou. Nee, en dan wel jou. Ik was van een goeie gooi. Maar dan geeft je aan, dan kan je naar weg, was dat? Alleen, ga je naar weg. Maar de barma, ga je naar weg, was dat? Niet gooi gooi, gewoon naar weg. Ze hebben hier mijn versie, dat is nog niet laten dan. Maar ik ga niet, ik ga weer naar. Zo niet dan, hier leren we hoe het poe. Weet ik dat dan het poe? Dat was weet ik dan.
fel pêl-droed. Chi'n dweud pêl-droed? Ie. Rwy'n yn hoffi tîm Lerpwl, oes e? Bach. Pwy chi'n hoffi? Man City. Man City, o ia, dim ond y bobl orau, dim ond y gorau, ia? Dim ond y gorau sy'n gwneud, o dwi'n gael, ia, ia. Wel, dwi'n mynd dilyn pêl-droed rhyw lawer, ond mae gennau wyr sydd mewn academi fyny yn y gogledd, yr academi Bala, ac pêl-droed wedi byd o'i rhadda. A felly mae o'n deitha i tair o'r un o'r bod chi'n cymryd diddordeb mewn pêl-droed, wedi sy'n fod yn unig ffordd i siarad a tidydd, mae fi ydi bod fi yn gwybod yn beth am pêl-droed. Felly dwi'n dilyn dwi'n bach o pêl-droed. Wel, pan o'n i'n ystod ti'n gweld yn Lerpwl, amser chwarae oedden ni'n rhannu yn ddwy ran o gymryd. Oedd un rhan yn cynrychioli Lerpwl, a'r lleill yn cynrychioli beth i'n tîm arall Lerpwl. Everton, de. A dyma yr wyr mae'n gofyn, mae'n drowyd, pa un o'r chi'n cyfnogi tair ei dys i ddim yn cofio? Ond ddim o fel, nagwedd. Ond beth bynnag i chi, rhag ymadrodd i hwnna, i beth oedd yn had yn arfer wneud pan oedd yn siarad â'r plant. Ath o i gapel yn dros y Merswy, ym Mhen Bedw yn Birkenhead, rhyw fore Sul, ac roedd yna ddim bwysig iawn yn fanno. Mr James Williams oedd i arno fo, oedd o'n gyfarwyddwr addysg yn Birkenhead, gyfarwyddwr am ysgolion yr ardal i gyd. Ac oedd o'n rhoi cynnod i'n had yn dweud, dylech chi sôn wrth y plant medda fo am yr rhai sydd wedi sgwennu rhwng yna. A dyna nath yna, ac hyd i fyny dogaeth ar ôl hynny, sôn am awduron y gwahanol yn yna. Ac yn cynnion ffyr, wrth gwrs, da chi'n cael yr enwan llawn yn dydach chi. A mae'n un tyfu fyny, oedd y llyfr yn yna, dim ond yn rhoi cythrena, brif cythrena, yr enwa. Ac oedd y llythyren W, W, a ben i hun yn brif fyny'n aml iawn. Wrth gwrs, dwi'n Williams Panter Celyn oedd hwnnw. Ac os oedd y pregethwr y bach yn ddiflas, oedd hi'n cyfri faint o'n myna o gan Williams Panter Celyn. Ac oedd y pregeth yn hir iawn weithiau, ac oedd hi'n cyfri 250 o'n myna. Ddim yn, byddwch chi'n yma dros y pregeth, felly byddwch chi'n yn gwneud hynny y bore yma. Ond ta waith, mae enwan yr awduron i gyd ar derfyn yr emyn. Ar bore yma, o chi, chwarae teg i chi, ond i ddim wedi dewis emyn ar gyfer y plant yn eithriol ffaith, ond emyn digon anodd, i'w greddio, ond eithaf chi hynny'n wych iawn wrth gwrs. Enw Tudno Davies oedd yna. Y diweddar erbyn hyn, Parchedig Tudno Davies. O'n i'n nabod Parchedig Tudno Davies yn dda iawn, oedd o'n cyd-wynidogeithi am i ynghylch Aberystwyth gyda'r Wesleyaid. Gŵr hynod garedig, hynod addywyn o Tudno Davies. Ac fe gyfansoddodd nifer o emynau. Wedi, tua diwedd i oes. A dyma un o'r emynau cofiadwy hynny. Gyfansoddodd. Felly, bob tro, byddwch chi'n edrych ar llyfr yna, ac efallai, yn ledio emyn fel hyn ar fore Sul, edrychwch chi pwydi'r awdur. Ac efallai wedyn, honwch, fel hanes yr awdur. Pwy oedd yr awdur? Ac mae yna gyfrol ardderchog iawn gan Derys Morgan Phillips, y cydymaeth i caneuon hir, a mae hi wedi rhoi hanes pob un yr awduron a hanes y tonau hefyd y byddwn ni'n canu yr yma iddyn nhw. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, y bore yma. A mae'n arwain ni yn ôl at y math o beth oedd yn had yn arfer wneud. Wel, blynyddoedd lawer yn ôl. A mae'n hir 6 oed.
Wel, fi gawn ni'r emyn nesaf nawr. A chi'n gweld mae Watkin Wyn ydy awdur yr emyn yma. 761. Dy gari di o ddiw, dy gari di yw ngweddi, tra bwydd byw, dy gari di. Dy arol yw fy mryd, o dyr o nerth o hyd, a mwy o ras o hyd, i'th gari di. Wedi dros tipyn bach ar drefn y gwasanaeth y bore yma, ond dyna fe, diolch yn beth drwg felly bod ni'n cael trefn yn bach yn wahanol weithiau. Ond gai achub y cyfle i ddweud diolch am y croeso. Wi wedi bod gyda chi o leia 2 waith yn ystod y flwyddyn neu 2 diwetha ar Zoom. Ac dwi'n ddiolchgar iawn i chi am y trefniadau hynny. Ond does dim byd mwy gwerthfawr dwi'n siŵr na bod yn gallu bod wyneb yn wyneb. Ac mae'r cyfle yma wedi dod y bore yma. A dwi'n ddiolchgar iawn am hynny ac yn edrych ymlaen hefyd at y sasiwn. Ac yn heli'r yma dydd Mercher. A gweld rhai ohonoch chi eto y bryd hynny, mae'n siŵr. Ond diolch i chi am croeso y bore yma. Wel, gai droi yn awr at y darlleniad yn lle mod i yn drosi trefn y gwasanaeth. A dwi am ddarllen darn cyfarwydd iawn o'r ystrythur. Un o'r rhai mwyaf adnabyddus, mae'n siŵr ohonynt i gyd. Sef y benod fawr ar gariad, yn y benod ar 10, o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ac mae Paul yn dweud hyn mewn rhagymadrodd i'r benod ac yr wyf yn dangos i chwi ffordd ragorach fydd. Os llefaraf a thafodau dynion ac yngylion, a heb bod gennyf gariad, efydd symllid ydwyf, neu symbal a flafar. Ac os oes gennyf ddawn proffwydo, ac os wyf yn gwybod y dirgelion i gyd, a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd, nes gallu symud mynyddoedd, a heb bod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rhof y holl feddiannau i borthi eraill, ac os rhof yng nghorff yn aberth a hynny er mwyn ymffrostio, a heb bod gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi.
Y mae cariad yn hir am aros. Y mae cariad yn gymwyn asgar. Nid yw cariad yn cenfigenu. Nid yw'n ymffrostio. Nid yw'n ymchwyddo. Nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus. Nid yw'n ceisio i ddibenion ei hun. Nid yw'n gwylltio. Nid yw'n cadw cyfrif o gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond y mae'n cydlawenhau ar gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod bydd, ond proffwydoliaethau fe diddymir hwy, a thafodau bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fe diddymir hithau. Oherwydd amherffaith yw ein gwybod, ac amherffaith ein proffwydo. Ond pan ddaw'r hyn sydd berffaith, fe diddymir yr hyn sydd amherffaith. Pan oedd yn blentyn, fel plentyn yr oeddwn yn llefaru. Fel plentyn yr oeddwn yn meddwl. Fel plentyn yr oeddwn yn rhesymu. Ond wedi dod yn ddyn, yr wedi rhoi heibio beth ar plentyn. Yn awr gweld mewn drych rydym, a hynny'n aneglur. Ond yna, cawn weld wyneb yn wyneb. Yn awr amherffaith yw fy ngwybod. Ond yna caf adnabod fel y cefau sinau fy adnabod. Mewn gair, y mae ffydd, gobaith, cariad, y tri hyn yn aros. A'r mwyaf o'r hain yw cariad. Bendithiad yr arglwydd y darllen a'r gwrando ar y geiriau cyfarwydd a chysurlon hyn i bawb ohono ni. Amen. Gawn ni nawr droi mewn gweddi at yr arglwydd. Da ni'n diolch i ti o'r newydd y bore yma o arglwydd. Am gyfran o iechyd yn gorfforol ac yn feddyliol. I'n galluogi ni ddod yma yn bersonol neu i ymuno â ni dros y we. I thaddoli, i gydnabod arglwyddiaeth, ac i ddiolch am efengyl danwyl fab Iesu Grist. Diolch i ti bod yr efengyl hon i bawb yn ddiwahân. A'i bod wedi lledaenu ac yn dal i gael ei lledaenu ar draws ein deiar. Da ni diolch i ti am yr amrywiaeth a berthyn i Eglwys Iesu Grist. Y dyddiau hyn. Ar un pryd, yr un peth sydd yn ei cysylltu bob rhan o'r eglwys hon. Sef arglwyddiaeth Iesu Grist, pen mawr yr eglwys. Helpa ni i weithredu ym mhopeth am nawn, yn ei enw ef, ac yn unol â'i gyfarwyddiadau ef, a'i ganllawiau ef, ar ein cyfer. A maddau ni arglwydd nad yda ni ddim bob amser yn gwneud hynny. Wir yn aml yn syrthio'n fyr. Ac yn cyflawni pethau na ddylem fod wedi eu cyflawni. Ac ar llaw arall efallai yn methu a chyflawni pethau y dylem fod yn eu cyflawni. Maddau os y bu ni ar unrhyw adeg o arglwydd ddwy'n anfri ar enw da'r Crist ac ar enw da i eglwys. Maddau felly a thrigar ha o dadnefol.
Cyflwyno ni ti o'r newydd y bore yma. Rai hynny ag ar ei le yn ein gweddiau. Pob un mewn salwch a gwendid. Pob un mewn profedigaeth a galar. Bydd di'n agos at y cyfryw rai ein tad. A ninnau efallai yn benodol yn meddwl am rai, ond plith ni yma, o aelodan teuluoedd ac eraill, ac ar ei le yn ein gweddi ar ei rhan y bore yma. Par i bod yn ymdeimlo ath bresenoldeb di gyda hwy, yn ei calonogi ac yn ei cysuro. A chofiwn am ein byd y bore yma. Y byd lle mae cymaint o ymrafael, cymaint o wrthdaro, a chymaint o ladd sy'n ymddangos yn ladd cwbl ddiangen. Cofiwn y bore yma am bobl Sudan, a'r Ukraine, Syria, a llu o wledydd eraill. Lle mae anghydfod a'r rhyfel yn peri, dinistyr, difodiant, lladd, niweidio. A'r ffaith bod miloedd ar filoedd bellach yn gorfod ffoi o'i cartrefi ac o'i gwledydd. Yn gweddi eto'r bore yma, ydy amosteg i bob rhyfela. Ac i egwyddorion y Crist, tywysog tangnefedd, gael ei gweithredu yn lle cynfigen, anghyfiawnder a chasineb. Gwrando ni ein tad, yn ein gweddiau cyhoeddus y bore hwn, a hefyd ym mhob gweddi yn y dirgel a ffrymwn ger dyfron. Wrth ni yn awr ofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant, ein hanwyl arglwydd Iesu Grist, a'n dysgodd pan weddiom i ddweud, ein tad rhynwyd yn y nefoedd, sang teiddi'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Yr yn ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni edyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith i'r gwared ni rhag y drwg, gan is eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe drown ni yn awr at ein trydydd emyn y bore yma. 164. Un fendith, dy roim, di cheisiaf ddim ond hynny, cael gras sydd gari di tra bwy, cael mwy o ras idd gari. 164.
Wel, da ni wedi clywed geiriau'r testyn yn barod y bore yma, fe'i ceir ar ddiwedd y benod fawr a'r gariad yng llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, y drydydd benod ar 10. A dyma'r drydydd adnod ar 10. Fel hyn y mae Paul yn crynhoi yr hyn a ddywed yn y benod. Mewn gair, mae'n dweud y mae ffydd, gobaith, cariad. Y tri hyn yn aros. A'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Ddiau i chi glywed llawer i bregethwr o'r pulpit hwn ei fannau eraill, yn dangos ei wybodaeth neu ei gwybodaeth o'r roeg, drwy ddweud mae yna o leia 3 gair yn yr iaith roeg o gyfnod yr apostol Paul am gariad. Dim ond un gair sydd ganddo ni bob pwrpas, a'r Saeson mwy na ddau yr un fath. Tydi 2 o'r geiriau y bydda'r pregethwr yn sôn amdanyn nhw ddim yn digwydd fel y cyfryw yn y Testament Newydd. Mae un ohonyn nhw, storge, yn golygu neu eros, gair tebyg wedyn, yn golygu cariad cnawdol. Mae'r gair eros efallai fwy cyfarwydd i ni. Pan da ni'n cofio'r cerflun yn Piccadilly, yn Llundain, yn cyfnodi Duw y Groegiaid, gynt. Eros, cariad cnawdol. Cariad sydd yn cyfleu ymdeimlad o ecstasy yn aml. Ond tydi'r gair yna ddim yn y Testament Newydd fel y cyfryw. Ac yna mae'n air mwy cyffredinol am gariad gan y Groegiaid gynt. Philia. Di o'n ymddangos ar ei ben ei hun yn y Testament Newydd, ond mae o'n dod mewn cyfuniad. Cariad at arian, enghraifft, sy'n cael ei gondemnio, wrth gwrs, yn y Testament Newydd. A mae'n air sydd yn cael ei ddefnyddio ganddo ni o hyd. Philanthropi, cariad at ddynol ryw. Philosophy, cariad at ddoethineb. Ond y gair, y dyla, y pregethwr wrth gwrs fod yn canolbwyntio arno fel y gnau y bore yma, ydy'r trydydd gair dan sylw. Gair sy'n ymddangos yn y benod hon. Y gair agape. Roedd llawer i bregethwr yn dweud i'r stalwm, wel, gewch chi mo'r gair yma, yr enw beth bynnag. Yn un lle arall, ond yn y Testament Newydd. Hynny ddim yn hollol wir, ond ai ddim ar ôl rhyw faterion technegol fel yna yma'r bore yma. Ond mae'n sicr mae'r gair yma, agape. A mae'r apostol Paul, gryn 4 dwsin o weithiau, yn defnyddio'r gair yn ei lythyra, ac fe ymddengis y gair yn aml hefyd, wrth gwrs, yn Efengil Ioan ac yn Epistola Ioan yn y Testament Newydd. Ac felly bob pwrpas, a mae'r gair agape yn unigryw i'r Testament Newydd. Ac mae Paul yn y fan yma, wrth gwrs, yn y caniad yma, fel mae wedi alw'n aml, neu gan yma, y gerdd yma yn clodfori cariad, yn y drydydd benod ar 10 o'i lythyr cyntaf at y Corinthiaid. A mae'n sôn am ragoriaethau cariad, yn tydi. Mae'n pwysleisio bod cariad yn anhunanol. Nid yw'n ceisio i ddibenion ei hun, meddai. Ac mae'n gariad sy'n ymdrechu greu perthynas rhwng pobl a'i gilydd. Nid yw'n cadw cyfrif o gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder. Ond y mae'n cydlawenhau a'r gwirionedd. Ac yna, mae cariad hefyd yn edrych ymlaen yn gadarnhaol i'r dyfodol. Mae'n goddef i'r eithaf, meddai, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod bydd, meddai. Ac fel y dwedais i, mae'n llawenhau yn y gwirionedd.
Ac yna ar ddiwedd un y benod yn adnod y testyn y bore yma, mae o'n sôn am rinweddau eraill ac ydi cyplysu nhw a chariad. Diolch di sôn amdanyn nhw ynghynt yn y benod, dim ond ar gariad. Mae o wedi canolbwyntio wrth gwrs yng ngweddill y benod. Ac yna mae o'n sôn am ffydd, gobaith ac yn ei cyplysu nhw a chariad. A dwi'n credu mai yr hyn mae'r apostol yn ei wneud yn y fan yma ydy dangos nad ydy ffydd na gobaith y chwaith. Ddim yn mynd i wir weithredu mewn perthynas a phobl a'i gilydd, ond i bai bod cariad yno megis yn y canol. Os gai ddefnyddio term bibyn bach yn fodern, mae cariad rhyw fath o gel yn y fan yma. Rhyw fath o gliw yn cysylltu, yn cyd-gysylltu ffydd a gobaith a'i gilydd. Yn wir, mewn llythyr arall, mae Paul yn dweud rhywbeth tebyg. Pan mae o'n sôn am ffydd yn gweithredu trwy gariad. Felly, cariad sy'n y canol. Ac mae'r rhinweddau eraill yma sy'n mor bwysig, ffydd, ymddiriedais, trust, ydy gwir ystyr ffydd yn y fan yna, dwi'n credu, ymddiried mewn pobl. A mae cariad wrth gwrs ynglwm yn yr ymddiriedais honno mewn pobl. A gobaith wrth gwrs. Ac mae angen cariad i gynnal gobaith yn yr un modd. Wel, wrth gwrs, mae'r benod yma i'w chlywed yn aml mewn achlysuron seciwlar. Fel y gwyddon ni, mae'n siŵr mae rhan fwyaf o'r priodasau enghraifft yn y Deyrnas Unedig erbyn hyn yn briodasau seciwlar. Ond yn aml iawn mae'r par ifanc yn ymhrofiad i yn yr hanes dwi'n ei glywed yn dewis bod na ddarllen ar y benod yma. Falla, i bob pwrpas, mae dyma'r unig benod maen nhw'n gyfarwydd â hi, falla, yn yr oes seciwlar hon. Ond maen nhw am ei chlywed i. Ac yn yr un modd mewn angladdad, a chi wedi bod fel fi, mae'n siŵr, mewn ambell i angladd seciwlar. A hyd yn oed yn y fan honno, mae y rhai sydd yn galaru yn dewis y benod hon. Mae hynny'n atgoffa ni, wrth gwrs, nad ydy cariad fel y cyfryw ddim yn gyfyngedig i bobl grefyddol. Mae yna lawer iawn o bobl yn y cymdeithas ni, wrth gwrs, sydd ddim yn arddel unrhyw grefydd, ac eto mae nhw rhaid i canmol nhw yn gweithredu, yn gariadlon, ac yn gymdogol, ac yn gwneud llawer iawn o waith rhinweddol iawn yn ymplith ni. Ond, mae rhaid ni fod yn ofalus. Mae rhaid ni gofio mai nid sôn y mae'r apostol yn y fan yma, nid sôn y mae Ioan y chwaith yn ei efengil ac yn ei epistolau am gariad sydd yn tarddu oddi mewn i ni'n hunan yn rhywbeth naturiol i ni, rhywbeth sydd yn dod i ni ac yn gynhenid i ni. Nid cariad felly y mae Paul a Ioan yn sôn amdano. Ond am gariad sydd wedi dod oddi wrth ddiw, wrth gwrs. Da chi'n cofio am ar adnod gyntaf, ddysgon i gyd ers talwm. Ydy Duw cariad yw o epistol cyntaf Ioan. Hynny yw, ffynhonell y cariad y mae Paul yn sôn amdano, wrth gwrs, yr agape yma, ydy Duw. Y mae Duw yng Nghrist yn caru'r byd. Y mae Duw yn tywallt i gariad. Fel mae Paul yn dweud mewn llythyr arall. Oherwydd y mae cariad Duw, meddai, wedi ei dywallt yn ein calonau. Trwy'r ysbryd, y mae o wedi ei roi i ni. A mae'n gariad, wrth gwrs, sydd yn ddiamod, yn unconditional.
Nid yw'n disgwyl dim yn ôl fel y cyfryw. Nawr, i chi a fi'n aml iawn yn gwneud tro da rhywun. Ac yn aml yn cael dim diolch am hynny. Ac yn ni'n cael yn brifo braidd, yn tyda ni ar adegau felly, ac yn dweud, wel, ddedodd hwn neu hon, ddim diolch i mi. Ond mae'r cariad hwn yn ddiamod, efallai ddim yn disgwyl diolch yn ôl yn aml. Ac eto, ond i ddylen ni fel Cristnogion wrth derbyn cariad Duw, a hwnnw'n cael ei dywallt arno ni drwy ei ysbryd fel y dywed Paul, ond i ddylen ni fod yn ymateb mewn cariad. Mae o'n gariad sydd yn enyn cariad. A dyna di addoli mewn gwirionedd, ynddo? Cyfle i fynegu ein cariad tuag at Dduw a tuag at yr Eglwys y Crwys. Ac mae'n ymyna ni wrth gwrs, does dim rhaid dweud, yn llawn o'r syniad yma, bod ni'n mynegu ein cariad tuag at Dduw. Dy garu di o Dduw, medda Watkin Wyn, dy garu di yw'n gweddi, tra bwy byw, dy garu di. Eifion Wyn wedyn, dy garu digon yw, wrth Dduw i gwasanaethu, ac yn oes oesoedd ger dy fron, fy nigon fydd dy garu. Ac wrth gwrs, does dim rhaid dweud, mae Pantycelyn wrth gwrs yn llawn o'r pwyslais yma, yn tydi. Rwy'n dy garu, meddai, ti ai gwyddost. Rwy'n dy garu, farglwydd mawr. Ac yna dwi am ddyfynnu emyn, o'n i'n sôn am y nifer fawr o emyna Pantycelyn wrth y plant sydd oedd yn yr hen lyfr emyna Methodistaidd, wrth gwrs, fel da ni'n cofio. Dros 200 ohonyn nhw. Do ddim lle iddyn nhw gyd, wrth gwrs, yn cynnion ffydd. Mae cynnion ffydd ddigon trwchus yn barod, heb gynnwys mwy. Hyd yn oed emyna Pantycelyn. A dyma chi un o'r rhai sydd ddim yn cynnion ffydd gan Pantycelyn. Rwy'n dy garu a ddwyn Iesu. Uwch pob geiriau i ddod i mas. Yw dy gariad. Yw dy heddwch. Yw dan feidrol. Ddwyfol. Ras. I ymateb mewn cariad sy'n briodol, ynddo? Ar yn rhannu i gariad anfeidrol Duw yng Nghrist. A'r peth ola y carwn ni ddweud y bore yma ydy hyn. Cyfeirio at gyd-destun y benod yma yn y llythyr cyntaf gan yr apostol Paul at y Corinthiaid. Felly gofiwch mae'n siŵr bod yr apostol yn cychwyn ei lythyr drwy gyfeirio at y gwahanol bleidiau oedd oddi mewn i'r eglwys yng Nghorinth yn ei ddyddiau fo. Pobl yn dweud, wel, dwi'n perthyn i blaid Cephas, Pedr. Un arall yn dweud, wel, dwi'n perthyn i blaid Apollos, ac oedd Apollos dipyn o athronydd o Gristio. Eraill yn dweud, wel, dwi'n perthyn i blaid Paul, a fydda'ch chi'n meddwl fydda Paul wrth i fodd bod na rai yn bleidiol iddo fo, ond ddim o gwbl. Na, dim ond plaid Crist sy'n cyfru yn Eglwys Iesu Grist, medda'r apostol, yn go blaen wrth bobl Corinth. Ac mae'r rhaniadau yma'n parhau yn y llythyr. Pan da ni'n dod yn nes at ddiwedd y llythyr, at benod yma, drydydd benod ar 10 yma, yn yr unfed benod ar 10 yn ei lythyr, mae o, da chi'n cofio, yn adrodd yr hanes sut y sefydlwyd swper ola Iesu, y cymyn. A'r rheswm pan mae o'n adrodd yr hanes hwnnw ydy wrth gwrs bod na gam ymddwyn yn digwydd yn yr eglwys yng Nghorinth.
Hynny yw, roedd hi'n arfer yn y cyfnod hwnnw, mae'n debyg, i gynnal rhyw fath o wledd ynglwm â swper yr arglwydd. Ac roedd yr rhai cyfoethog wedi gallu cyrraedd yn gynnar, ac wedi bwyta, ac wedi yfed popeth oedd ar gael yno hefyd yn barod, hyd yn oed wedi meddwi, medda Paul. A doedd gan y rhai mwy tlawd, ddim byd i'w cynnal nhw, ddim byd i'w wyta, a ddim byd i'w yfed, erbyn iddyn nhw gyrraedd yn hwyrach i'r achlysur arbennig hwn. Mae hyn yn sarhad ar undeb Eglwys y Crwys, medda'r apostol. Ac yna yn y benod nesaf, mae'n sôn am yr eglwys fel corff dynol. A mae'n drosiad byw iawn ac yn gywir iawn, yn tydi? Da ni'n gwybod pan mae rhyw ran o'n corff ni ddim yn iach, mae hynny'n effeithio ar yr holl corff. Mae hynny'n sefyll i reswm, yn tydi? A mae Paul yn tanlinellu hynny. Mae rhaid i bob rhan o'r corff, medda fo, fod yn iach a chydweithredu a phob rhan arall. Dyna'r benod blaenorol o flaen hon sydd dan sylw y bore yma. Ac yna, wrth gwrs, mae'n cloi y cyfan ac yn pwysleisio mae'r rhaid wrth gariad i glymu aelodau yr eglwys a'i gilydd. Pan fo aelodau yn cydlawenhau, mae rhaid i'r cyfan o'r gweddill cydlawenhau efo nhw. Pan mae yna aelodau yn tristau, mae rhaid i'r gweddill gyd ymdeimlo a chwythau yn ogystal. Dyma'r cariad sydd yn gel, sydd yn clymu yr aelodau a'i gilydd. Ydy, mae'r cariad yma yn gariad sydd yn gwbl arbennig i'r Efengil, medda'r Testament Newydd. Yn agape, yn gariad Duw yng Nghrist. Dyma emyn yn clodfori cariad. Ac yn wir, yn y geiriau sydd yn dilyn y benod, mae'n anogaeth i garu. Dilynwch gariad yn dair, medda'r apostol. Mewn gair, y mae ffydd, gobaith, cariad, y tri hyn yn aros a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Mwyn i enw. Amen. Gawn ni ddwyn ein gwasanaeth i ben y bore yma gyda'r emyn 315. Rwy'n dy garu, medda Pantycelyn, ti a'i gwyddost. Rwy'n dy garu farglwydd mawr, rwy'n dy garu yn anwylach na'r gwrthrychau ar y llawr. Darllen yma ar fy ysbryd, waith dy law. 315.
A thangnefedd Dyw ar hwn sydd i'w chlaw pob deall, a geidw ein calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu ein harglwydd. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw, a chymdeithas o'r ysbryd glân. A fyddo gyda ni a'r haiad sy'n anwyl gennym a gyda phobl Dduw ledled y ddeiar, yr awr hon a hyd yn oes oesoedd. Amen.